odcinek. Emilu, chcę pojechać na kraba. Na kraba? Tak. Okej. A gdzie? Niigata. Do Niigaty? Okej. Idziemy. Cześć Truski! Jesteśmy w Niigata! おはようございます! Dojechaliśmy! 300km, kana? Nie! Amehidokatta kedo! Wczoraj byliśmy w Yamanashi na kempingu. Ma dokka ame ga nai tokoro de oishii mono tabetai na to motte Niigata ni ikimashita. Ja kyou wa ima kara sassoku kani Mocny start, kani tabeyo. Takio. Śmieci wyrzucimy. Kino wa koko no michi no eki umi terasu Nadachi toyu tokoro ni kuruma o tomete nemashita. Beach no chikaku nan desu ne. Chotto mi ni itte miyou ka. E? Kore gomi mako? Jesteś chętni. Muszę pozbyć śmieci z kampera. よかったね、 ゴミ箱あって すべての道の駅にゴミ箱あると限らないので あったら便利だね こういうね、車中泊の人たちが すごいたくさんゴミを捨ててくのを嫌がって ゴミ箱を置いてない道の駅も多いです じゃあ、もんじゃ 日本海だよ もんじゃ、日本式 すごい静か、海が この辺、自転車走ってたよ Primoto. A, dwa lata Amen, temu z Przemkiem tu na rowerach jechaliśmy. I lało ciągle. Zutto fame futta. Sajak datta. Kropna pogoda. I teraz też mamy porę deszczową. I też pada ciągle prawie. Ja, czutto. Dzisiaj będzie chmurno. No, licia tam są. Najbardziej chyba szczęśliwy na wycieczce to jest rynek zawsze. Chiban tam się nie. そうだね。りちゃんは、あの、ドクトレーナーの先生が言ってたんだけど、新しいところを探検するのが好きな。私たちと一緒にね、新しい場所に旅するのがすごい、りちゃんにとってポジティブなこと。なので、いろんなところをね、一緒に行きたいね。うん。3 ヤポニア全人スペース券、47プレフェクト、全国行こう。出発します。ルシャネ。 エミルね、私カニの前にちょっと行きたいお店がある。ああ。すぐそこにあるんだけど。中は？カワイじゃなくてチャストか。よし、チャストか。10時半とらないか。昨日ね、あの、Google マップ見てたら見つけたの。なんかこんな田舎にあるお菓子屋さんなのにすごい評価が良くて、バターケーキが美味しいんだって。うん。バターケーキ。ちょっと行ってみよう。OK。 Coś to za ciasteczka? Pai manju. Orange cake. なければなんか別の。はい、いらっしゃいませ。はい、バターケーキってありますか？あ、あの商品はちょっと冬しか作れないお菓子でして。冬しか作ってない。あ、なるほど。じゃあどれにしようかな。
co kupiłaś? No nie, gepe. これ中国で結構有名なお菓子なんですけど、最近日本でも人気で売ってる。エポールケーキの中に白あんが挟んであるお菓子を買いました。ちょっとこれからカニ食べに行くから、カニの後にデザートとしてこれを食べたいと思います。私知らない土地に来ると Google マップ見るのめちゃくちゃ好きなんです。もう Google マップをいつまででも見てられる。何探してる？ケーキ、コーヒー、美味しいもの、なんかレストランとか、あと面白そうな場所とか、あのいっぱいね、マップに載ってるんだけど、その中でなんかここいいかもみたいな自分的にピンとくる場所があるわけ。で、そこをちょっと実際にレビューとか見てみると、お面白そう、美味しそうみたいなので、それで行ってみるのがすごい好きというか。私の趣味だね。趣味。いい趣味だね。Dawno nie byłem nad morzem japońskim. 太平洋側に住んでる人ってね、なかなか日本海側に来ないのよ、日本人って。おおすごい。これ全部カニの店？全部カニの店。ここはねカニ屋横丁って言って、全部で9軒のカニの直売所、その漁師さんがやってるお店が並んでるの。すごい。取っても大丈夫ですか？あ、いいですよ、どうぞ。美味しそう、いい色。綺麗だね。いや、おりんちゃん食べれない。そうそう。値段の違いは大きさ大きさ。大きさ。うん。まあ大きい方が食べ応えあるけどね。そのまま食べる？うん、茹でてある。うん、塩茹でしてあるよ。もしよかったらここでね食べることもできるよ。はい。大体同じぐらいかな値段。そんなことないさ。一応一つ高さもすね。ほどなされて。うわ、このサバ美味しそう。油がめちゃくちゃ乗ってる。あれ、メンスカドジョトゥステゴ。テレンボクモジャヤポンスケゴ、スウィニーワシネスピシネコフォツフモジャトゥスライ。ライドラウスプロルビオンレベクラブ、スシサシミ。スーパー。とりあえず2つぐらい2つ小さいのより大きい方が美味しいとかそういうのってありますか？味は一緒なんだけど、やっぱり大きい方が食べ応えはある。食べ応えはそうですよね。ほら、大きい方がさ、身が大きいからそれを2人で分けた方がいいと思う。本当？マドブラ3000円ぐらいの食べる？ヘヴィンクシャゴ？これすごい。じゃあそれお願いします。 OK、ビショブのヘヴィンクシャゴ。あら、スコバインツアグロンナス。カニの季節っていつからいつまでなんですか？3月から12月まで。あ、ベニズワイっていう種類のカニだから。あ、うん、長いですね。ここの漁港で水揚げされてる。そう、うん、これはもう一つおまけ。持ってきてくれたし。じゃあ3300円になります。ワンちゃんのおかげだよ。何歳？5歳。5歳か。Dostaliśmy kraba za darmo. Serio? Takie rzeczy się zdarzają? Co jest grane? Linek, przynosisz mi darmowego kraba. Darmowe żarcie. Wow. Oj, zostawi kubeł. Nożyczki. Już każdy ma swojego kraba, tam też widzę, wcinają. Wygląda to super. Ale ogromny jest. To ja poproszę zdjęcie z takim krabem, to wygląda niesamowicie. Okej, no to zajadamy. Ale jak? Nie wiem, jak od tego w ogóle zacząć. Zobaczcie, jaki to jest ogromny ten krab. Zapach śliczny. Wszystko jest dopiero co ugotowane, świeże, naprawdę. Czuć tutaj jakość, świeżość tego. Ale jest sugojny.
東京は絶対無理だよ。だってこれ3300円でしょ、2つでね。安いよ。ほら、アイコ、ポカシなみやくとしろぎ。ちょっと私も正直、カニってどうやって食べるのが一番いいのかよくわかんないんですけど、普段こんなね、食べないからさ、高級じゃん、カニって。まず、ちょっと足切って。Od dużych zaczynamy? No, 一般的にこの足の節を切るよね。で、ここにちょっと切れ目を入れて、本当はなんかもっとつるっと綺麗に出す方法があると思うんだけど、私食べるの下手だから参考にしない方がいいと思う。取れたよ。見えるかな？To ja też zabieram do roboty. かきます。Oishi! Mi się bardzo podoba klimat tego miejsca i te babcie tak nawołują do zakupu. Jest swojsko. Kafuniki moine koko. To matsuri poi. Kani, ikaga desu ka? Kani matsuri. Kani matsuri. Kachi ga aru yo, nanka. Omise no hito mo nanka genki da shi. Znaczy, jak się dobrze złapie, to od razu wychodzi całe mięsko. W całości. Heta nanka. Ua! Wow. Look at this! Wow. Wow. To jest najlepsza część właśnie, szczypce. Najbardziej oishii toko da yo ne. Ua! Wow! Wow! Hasami toko honto oishii. すごい食欲。あ、すごい勢いで。はい、もうおしまい。はい、また食べて。おばちゃんみたいに出るからね。オッケー、ja już zjadłem wszystkie nogi kraba. Została mi tylko czacha. Co z tym zrobić teraz? Jak to otworzyć w ogóle? Kani miso入ってる。Ja to lubię ten sake z czachy kraba. To jest dopiero dobre. Kani miso, czyli no w sumie to jest tak naprawdę mózg kraba, nie? To jest przysmak. Ale duży ten krab, naprawdę. Będziemy wyjadać, w środku tu się znajduje. To jest kani miso, to, prawda? Hai, itadakimasu. A właśnie tu jakbyście nalali sake do tej skorupy, to jest taka petarda, jest tak dobre. Wiem, że to brzmi obrzydliwie, ale uwierzcie mi, warto spróbować. W Kanadze tak piliśmy sake. Ale bałagan. O, ośliny. Miso, kanie miso. Ma. Jesz zupę z kraba jeszcze? Na koniec? Ale co ośliny, o koną supę. Ale trochę. Nie. すごいカニ汁。カジュアルタス。私たち出発しました。道の駅こんなカニ食べれるところないよ。ポーランドでカニって食べるの人気？日本ではすごい高級食材みんな食べたいみたいなポジションだけど。W Polsce to za bardzo nie ma po prostu krabów, żeby zjeść, tylko w jakichś drogich, bardzo drogich restauracjach. A marinai nie. Dlatego慣れてる人は少ないと思う。ああ。もしかしてカニを見てもいやなんか食べたことないし、ちょっと怖い。気持ち悪いから。気持ち悪い。いう人もいるだろうね。なるほどね。Dajcie znać w komentarzach, czy wy byście opędzlowali takiego kraba. Koniec. Koniec. Goćca sama でした。満足。Dobrze, bo zrobiłem się trochę głodny po tym krabie. Jusiu? Na
kasuj ta w cyni. Co? Uuu, karolada. O. Było, takie połączenie. No i to już jest. Japoński wagashi i zachodni słodyczy. すごい美味しかったので、ありがとうございます。買おうと思って。Przede wszystkim dużo zieleni i te wielkie góry wzdłuż wybrzeża i taka pustka, nic nie ma prawie i dużo opuszczonych domów Akiya, żeby było pusto. No, ale tu było bardzo dużo. Ale naprawdę wtedy walczyliśmy o przeżycie, więc nie pamiętam w ogóle te trasy. Nie przypominam sobie w ogóle, że tu byłem w tych miejscach, jak jedziemy teraz. No, wszystko na nowo odkrywam. はい、この印象はもう日本人として新潟に持ってる印象っていうとやっぱり北朝鮮に拉致される場所ポスロスカエルでジャスナフチネク。いや本当に私の新潟出身の友達なんかは子供の頃はやっぱり海岸の方に一人じゃ絶対行っちゃいけないと誘拐されるからそういう風に言い聞かされて育ったそうです。なんかスタジオ JR Podjedziemy na chwilę, muszę to zobaczyć z bliska. Koko? Jaka mała. I ta stacja jest dość wyjątkowa, ponieważ jest to stacja, która jest najbliżej położona morza w Japonii. Zawsze chciałem tutaj przyjechać. Już miałem oznaczoną na mapce od dawna. Chciałem właśnie to zobaczyć. Jest ten napis, ta tablica i morze w tle, nie? Jajko mówi, że tutaj jest taki pociąg specjalny turystyczny, Shukura. Że można na pokładzie tego pociągu się napić sake, nie? Że polewają tam sake. Niigata słynie właśnie z produkcji sake. Ikitaio, sore yaritaio. O, pola ryżowe. Jak ładnie. Góry, pola ryżowe. No dobra, możemy tu nocować. Jesteśmy w Nagaoka. Michinoeki Nagaoka Hanabikan. Kokine. So. De Nagaoka wa ne, Nihon de ichiban okki na hanabi daikai ga aru tokoro de, Nihon ichi kirei na hanabi ga ne, mireru koto de yumei nan desu ne. Zapraszam do Muzeum Fajerwerków. O, すごい. Niesamowite, że jest muzeum o fajerwerkach. Aż tak Japończycy uwielbiają. A tutaj jest opisane, jak robione są fajerwerki. To jest wnętrze kuli, która eksploduje. Tak wygląda w środek. A no, こういうふうにちゃんと warstwami złożone. Zobacz, buźkę robią tak, w taki sposób.
Ale czad. Patrzcie. Ale ogromna. 300 kg, 600 metrów, eksplozja. Wow. No wyrzutnie jako Kim Jong-una, jako. Aiko, to jest chyba jakaś gra. Hanabi game. Hanabi game. Dawaj. Aiko, dawaj. Hanbatta ne. I undo da ne. Dobry trening. 18 tylko? Ja wygrałem, nawet nie grają. Aiko kupiła bilety do kina, ponieważ można tutaj obejrzeć ten spektakl fajerwerków. No nie jest na żywo, ale też można zobaczyć. Planetarium mi super. Tam ja wolno nagrywać, więc widzimy się zaraz po seansie. Biwo, super. No, niesamowity był ten seans. Ten pokaz fajerwerków na żywo musi być naprawdę niewiarygodny. Super, naprawdę. Świetny dźwięk i jeszcze fotele się trzęsły, były w te, a wibracje jak wybuchały te fajerwerki. Naprawdę robi to wrażenie. Nagaoka no hanabi daikai wa maitashi 8 no 2 3 2 kan no kaisai desu. Pojedliśmy, czas na najważniejszą atrakcję prefektury Niigata. Sake! Deta! Pijaku! Pijaku suru no kyo. Skoro tu nocujemy na parkingu, to pijemy. Skoro już jesteśmy w Niigacie, to oczywiście sake. Sake z Niigaty, bardzo znane. Lubię też sake właśnie z Niigaty. To jest jedna z trzech najbardziej znanych prefektur, jeśli chodzi o produkcję sake, obok Kobe i Kyoto. Aiko, jest coś dla mnie. Maszyny do degustacji sake. Czas na pijak. Zbierzemy się do roboty. Za 700 jenów otrzymałem 5 żetonów do tej przepięknej maszyny serwującej sake oraz na pamiątkę czareczka Echigo Nagaoka. Echigo to jest stara nazwa prefektury Niigata w dawny czas. Wracamy do maszyny. Braliśmy już sake numer 14 Junmai Ginjo. Czyli będzie pewnie dość takie owocowe sake. To jest napisane, że niczym o smaku młodego melona. Kampai. O. Pachnie? Wiem, że to będzie mi smakowało. Aiko, ty nie wąchaj, ty pij. O. Pyszna jest, naprawdę. W ogóle nie czuć alkoholu, jest lekko słodka. Słuchajcie, wchodzi niesamowicie. Dlatego bardzo lubię sake, bo jest tyle rodzajów. Różne browary, różne gatunki, różne smaki. Dla każdego coś się znajdzie. I ja... po prostu pasuje do japońskiej kuchni. I nie wiem, ja wolę pić sake teraz niż jakikolwiek inny alkohol. Zdecydowanie bardziej mi to podchodzi. Rin-chan, umatase. Przepraszam, że tyle czekałeś. Rin-chan, tanaima. Thank you. Kawaii, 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 kawaii. Co ty gadasz? Pies się spierdział? To my już wracamy do kampera, wyprowadzimy już tylko Rinusia na spacerek. I no, dzisiaj bardzo przyjemny dzień w Niigacie. Dużo dobrego jedzenia, widoczki, no pogoda trochę kiepska dzisiaj. Thank you, mada, mada, nie? So, dzisiaj nie ma deszczu, dobrze.
じゃあこれからもまだまだ新潟の美味しいものを見せたいと思いますので、ぜひお付き合いください。次のビデオでお会いしましょう。はい、ありがとうございます。Dajcie znać w komentarzach, która z potraw dzisiejszych Wam się najbardziej podobała i co byście chcieli zjeść w trakcie Waszego pobytu w Japonii i w prefekturze Niigata. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Pa, pa. Pa, pa. Rinchan też się żegna. Two of us, deep in the ocean, bubble love, we got our devotion. You pulled me in so fast, you caught my breath, and long gone with the waves are our own craves. Tell me I'm wrong, tell me I'm right, if something's striking. Every time you set it out, my heart stops beating like two clouds in the sky. We could